Chinga Thaisam Festival-o da·o Baghmarao beach-o, ang baksa donga Jibon S Marak, bini da·o tarigipa bosturangko na·song nikode aiao inman·gen. Sir, na·a on·tisa agana man·gen, na·a mai manchako dakenga iano? Ia maiba ba·ra tarienga, iakon ba·ra ba chola ba gana, ganaba cholia, ia gana ganaba cholia, chola kroknaba cholia, andapnaba cholia, pindapnaba cholia ia. Iarangkon, iakon gana gana, iakon gana gana. Oh, acha. Iakora skang chasongni, an·chingni A·chik ambi atchurang jakkalachima? Ue jakkala, skangde maina bajal, uchichi bajal dongja ba ba·ra chola dongja mitingo. Ua skango uni chasongde iakon ba·ra dake, dakuta sko kana, indakeba iakon kana, aro cholaba iakon chola kana. Na·a on·tisa agana man·a, iara maioni taria iakora? Pakram boloniko taria, Pakram boloniko. Acha, ia Pakram bolko man·ama an·chingo? Man·a, man·a, an·chingon man·a. Acha, uni bigilma iara? Uni bigil. Acha, iako maike taria on·tisa agana man·genma? Iakode indake maiba buruniko ra·bae, indake chitenga ua. Indake chitenga ua. Ua, ua, ua. Ia, ia, ia. Ian ja·pang, ian bol. Ian bol. Indake mo iko bigilko? Bigilko chitesa, uan srima nom·ata. Baita salna nom·ata ikora? Walgittam. Maike nom·ata? Ia, maiba ia bigilko nomroma. Bigilko nomroma, baita king man·ba, king chetma, king skuma, ua bigilko kingsaba galgija, bon·ekon sromgopaia. Iakon indakesa, ja·mano walgittamni ja·mano, ia chi dokaha. Ia chi doka. Uchira maina doka, nom·atnama? Nom·atna. Iako changsa doke, nom·gipa ong·ja. Iakode changsa doke indake nom·gipa ong·ja. Changni chang doktai doktai indakesa, tem·e tem·esa, indake tem·e tem·esa dokang nanggen indita ong·aona. Dokbasa iakon nom·atgen indakode, iara gipeng dal·jok ua. Iade skang indita ong·gen. Dokode iaba iaming apsanaigenok. Oh. Iaming apsanaigenok, iaming. Iaming apsanaigenok. Iade namen neng·ani kamsa de mo, bilongen? Neng·ani kam aro joljalba, changsaba man·jawa. Iako tarina jagittamsan nangaia. Jagittamni ja·mano namjajok. Ia December, January, February. Ia sal ding·ode, balwa balrojokode, ianoniko kikna man·jajok ua. Rakgenok. To, uni ja·man na·a uko, ia nigake dal·atani ja·mande, ukora na·ara maina jakkala, ikora maike tarijok uni ja·mande? Uni ja·manode indake ramesa, indake salo ramesa, iakode indake romrome, indake romrome sakgni indake salenga, indake salesa, iako nom·ata, nom·atani ja·mano, ta·isi indake iano andapjokchim, sikna, ian indake andapjoke ua. Ia indake andapa. Oh, acha. Ia indake andapesa sika. Iara king 8, king 12 ong·ode, mitap 6 ong·jok. Uara, iade king 8, mitap 4 ong·ana. Ia, iade king 8, mitap 4. 12 sikode, mitap 6. Indake, acha. Aro iara, ikora anne tuna jakkala, aro pinaba jakkala. Jakkala. Aro na·a agania indake dakmandakdaba gane jakkala, aro kotopoba jakkalama? Oh, jakkala. Skangni atchu ambide ba·ra chola dongjaode, iakon chola, ikon gana, ikon andapa, ikon pindapa dake jakkalan aro. Skang chasong gitcham atchu ambide. Aro ikora jacket-rangba dakakon, anga da·o nikatenga ia nang·ni jacket. Jacket-ba ua, jacket-ba tarina man·aia. Ian ma nang·ni ia matchikgipanma ia jacket-ra? Ian, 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 ian. Ian. Indakemung, ia ikora maikerang palenga na·song? Iakode 3500, iakode oldalka 1500. Na·a order man·jokma da·al? Ia, mande re·bakuja, ia oldalkagipa mande. Iko sikchina agangipa mande re·bakujaenga. Ikora maike sugalen jakkalgen? Iakode sugaljawa. Acha. Jean jakkala, salo rame go·olchi indake doknanggen. Ia gimikkon apsan. Acha. Aro baita rutirang baia iara, ia nike tarigiminra? Ia tarigimin, bilsi 30-nade guarantee on·na man·gen. Bilsi 30-nade. Na·a mai dake jakkala, indake nom·gen, bairorogen, nom·gen. Indiba na·a jakkalja donede, rakken, indake rakken. Ia dakbewal ia an·chingni ke artistry ine agangen art mancha iade mo. Iara gimaengjokma an·ching Garo Hills-ora? Oh, gimaengjok iade. Na·ara maike skia, ikora sawa nang·na skiachim? Iade skinangja ua chingsongode, bisongni ma·giparang ba Ambitangrang, ma·ditang, ma·jongtangna tanggipa donga, bisong re·bana man·jok iako, main teacher-rang, madam-rangde, bisong songo dongenga da·oba. Ikora na·ara nang·ni bi·sarangna, su·giparangnaba skianggenma ia, nang·ni training, jeko nang·ni ma·sigimin? Bisongan uan skirgrikna, skirgrikna, ua bisonga self help group inggipao bisong dake tarie, bisong gimikan tarienga. O, iko na·songni jao me·chikmarangni self help group-oni through gita na·song iko maiba mingsingatenga mo? Mingsingatenga, mingsingatenga. Aro mingsa last nang·ko sing·nama, ia nike ia nang·ni ska taria style ikora badia biap mancha Garo Hills-o jakkalbata dakba tariman·bata? Iade a·bri donggipa manderang jakkalbata. A·bri donggipa manderang jakkalbata, mana uchi uchi bajar re·na, chel·gipa biapo jakkalbata. Da·ora na·ara badia biaponi ikora tarieming palenga iarangkora? Rongsu Rongrigittim. Rongsu Rongrigittim iara Siju area-oma? Ia Siju area, Sijuni chel·ja. Acha. Sijuni chel·ja. Aro na iko daka taria, iko na namnike nikama nang·ni art-ko manchako? Namnike nika maina ia atchu abini daka rikanirang gimanggani gimin. Iako an·ching ripinge ba mai dake daka atchu ambi chasong gitchamrangara uko an·ching gisik ra·na gitaba ba iade nama. Mingsa last question. Ia nang·ni ia iko da·o skienga gipinrangko na government-ni side-oniba maikoba dakchakanirang man·engama, support-rang man·engama, iko nang·ni ia maiba gitcham maiba traditional maibarangko preserve ka·na jakkalna na government side-oniba maikoba dakchakanirang man·arang dongengama? Ia changsa first a·bachengenga. Dakchaken, dakchakja ukode ma·sikuja maiba. Aida ma·siatode dakchakba donga. Diba, ia da·alsa a·bachenge, tarina a·bachengbaenga. Aniko ia nang·ni aganba da·o me·chikmarang iko maiba ka·ani, maina agana, skienga ine agana bomo, aro spread ka·enga ini importance-ko. Iara self help group-konba mo? Uko self help group sa government-ni side-oni tarie on·ama? Self help group-kora? Oe, bisongna de self help group government-ni side-an. Acha. De. Acha. De, mitelbea nang·ko bilongen nang·ni